Gospel sungah Pasian kumpi gam, Kingdom of God le Kingdom of Heaven, vantung kumpi gam pen a deihna kibang a hiam? A gennop a tuamtuak ahi hiam? Hih dotna pen a diakdiak in ah, Lai Siangtho sang khawng a tung ngei zaw deuhte i kikup theih thu khat hi a, sang tam simsimte bangin ah khen tangtang uh in ah, hanciam takin ah khen tangtang uh in tua bulphuh in ah thugenna khawng a nei zong mi tampi tak om hi. Ahi zong hih kammal Kingdom of God le Kingdom of Heaven, Pasian kumpi gam le vantung kumpi gam i cih kammal nih tawh a kibat hangin ah, a taktak in ah a gen a deihna khat bek hi cih tua gen nuam hi hang. Bang hangin tua ci thei i hi hiam cih leh, nambat khatna ah, Pasian kumpi gam cih pen Thuciam Thak sungah 68 vei kimu a, a bu in ci leng bu 10 sungah kimu thei hi. Bu 10 sungah 68 vei kimu in tua pen Pasian kumpi gam kici hi. Vantung kumpi gam ahi a leh 32 vei bek kimu a, a vekin ah Mate sungah kimu hi. Bangci a Mate kia in ah vantung kumpi gam ci a, a dang teng in ah, ci mai ni, a dang teng in ah Pasian kumpi gam ci uh hiam? Mate pen amah a diakdiak in ah Judahte a ultungsak hi a, Jesu Khazih Judahte Messiah kumpipa ahihna a lak ngiat ahih ciangin Judahte kampaute, Judahte i theology mah, Judahte i zatzia tawnzia mah hong gen ahi hi. Tua hi ciang Topa Jesu a suahna bang zong, a khanggui mah hong sut pah. Tua khit teh, Abraham dong hong sut, a diakdiak a kumpi ding ahi, kumpi ahih lam a lak nuam ahih manin David hong ultungsak hi. Tua khit ciang a kumpi ahih lam lak nuam ahih manin mipilte ai khit kumpi neuneu hoh ci dih hiam, tua mipilte i biakna zong lak a Herod kumpipa i heh luatna cihte hong genna pen Jesu Khazih kumpi ahih luatna hong lahna hi. Hi in ah Jesu Khazih kumpi ahihna ultungsak hi a, bang hang hiam cih leh tua pen Judahte i a target maw, Judahte a ngimna hi phadiak ahih manin ah tua a ultungsak hi. In Judahte in ahih leh Pasian cih kammal pen lo nuam mengmeng lo hi. A diakdiak in ah Yahweh bang peuhmah a kam uh pan ah a lo khia ngam lo hi a, Yahweh cih tangin ah Adonai ci. A lai ah en lehang, a kammal pen Yahweh kammal hi ngiat napi a sim uh teh Adonai ci tangtang uh hi. Tua hi in ah Pasian min a zangkhai ngaihsut khak ding uh zong a lau uh hi a, tua zah khat in Pasian cih kammal limlim pen tam veipi tak zang lo lel uh hi. Pasian cih kammal a zat tang un ah vantung cih kammal zang uh hi. Vantung in hih hong ci ve aw, vantung in tua gen ve aw, cih dan ah amau a kiho uh ahi hi. Tua ahih ciangin Mate in tua bang kampau a zang mite kiangah lungdamna thu a genna ah vantung kumpi gam ci a a gen ahi hi. A khiatna pen Pasian kumpi gam tawh a kibang ahi hi cih tua gen nuam hi hang. Thu thumna ah Mate lian 19 a neu 23 bang en lehang Topa Jesu in a thugentehna ah, Mate lian 19 a neu 23 maw, tua hong sim lian mai ning ei. Tua tengah Topa Jesu in a bang ci hiam cih leh Mate 19:23. Tua khit ciangin Jesu in a nungzuite kiangah, a man takpi kong ci in ah, mihaute vantung kumpi gam sung a lut nading uh haksa mahmah hi ci. Tua pen a neu 23na ah hi. A neu 24 hong sim suak leng, khatvei kong cih kik in ah, mihau khat Pasian kumpi gam sungah a lut theih ding sangin kalaoh khat phimbil vang sungah khum ding baih zaw hi ci. A neu 23na ah vantung kumpi gam ci. A neu 24na ah Pasian kumpi gam ci. Vantung kumpi gam le Pasian kumpi gam zat khat ah zangin tangthu khat ah hong gen khawm hi a, khen het lo Topa Jesu in ah a mun kibang, kammal kibang lo tawh hong gen ziau ahihna kimu hi. Tua hi ciang Mangten interchangeably ci, a kilaih thei kawikawi a maw. Tua a gen, a kizang ahihna kimu thei hi. Vantung kumpi gam, Pasian kumpi gam a ut ut a ci lel mate, a mun a kibang. Tua hi in ah a kizang khawm kawikawi cih ding ahi hi. Marku ahi a, Luka ahi zongin ah amau a tamzaw in bel, Pasian kumpi gam ci in ah, Marku in Pasian kumpi gam cih a zatna kammal lian, tua thu teng lian mah Luka in a gente zong Pasian kumpi gam mah ci tektek a, ahi zong tua tamsimte, Mate i gennate bel aman vantung kumpi gam a ci ahi hi. Tua hi in a vekin a huamin le etkik bak lehang, vantung kumpi gam cih pen Mate bekin tua kammal zang hi. Pasian kumpi gam cih pen bel Lai Siangtho bu 10 ah kimu thei a, 68 vei bang kizang hi. Vantung kumpi gam cih bel 32 vei kizang a, Mate bekin a zat ahi hi. Tua nangawn Mate in vantung kumpi gam bek ci tuan lo in ah, dena i et Mate lian 19, lian 23na bangah zong Pasian kumpi gam, vantung kumpi gam tawh hong zang khawm lel ahi hi. A min lian a kibang lo bek hi a, a khiatna a kibang, a mun a kibang ahi hi cih tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa in i tanciat ding hong hisak ta hen.